ini aku mau nge-review krim penghilang bekas luka. Ini namanya Melly by Handling. Kalian bisa cari, kalau misalnya mau beli ini, kalian bisa cari di Lazada, di Shopee, atau kalau misalnya di klinik biasanya juga ada. Ini aku belinya itu di Lazada, harganya cuma 12.000 aja. Dan terbukti banget, aku pemakaian selama 1 bulan itu udah memudar. Ini bekas luka jatuh dari motor. Di sini tuh kayak bekas koreng gitu, tapi alhamdulillah setelah pakai ini bekas luka aku agak memudar dan udah mau hilang, guys. Jadi sebelum pemakaian itu, nah, tadaa, ini. Dan sekarang aku udah pakai selama 1 bulan dan hasilnya ini nih, yang kayak bulat gini. Kalian pasti lihat kan, ini yang di sini udah agak memudar. Ya mudah-mudahan bisa hilang total. Aku tuh puas banget karena ini tuh cepet banget beraksinya ya. Padahal aku baru pakai sebulanan dan hampir aja mau hilang bekas lukanya. Dan di sini untuk pemakaiannya berasa kayak dingin gitu pas kita pertama oles. Ini kan teksturnya kayak gini. Jadi pas kita oles ke tangan itu berasa kayak dingin gitu, ces gitu. Apalagi ini cocok banget kalau yang kena bekas air panas ataupun knalpot atau yang kayak bekas luka bakar. Dan aku suka banget deh pokoknya, harganya juga murah, 12.000 aja. Dan guys, itu pengalaman aku setelah memakai 1 bulan Melly by Handling. Aku pokoknya suka banget sama ini. Ini aku kemarin itu pesennya 2 dan sekarang itu belum habis juga aku pemakaian 1 bulan. Karena luka aku memang sedikit gitu. Terus yang paling aku suka ini tuh kayak gak ada bau gitu kalau misalnya kita oles. Cuman sih kalau misalnya kita cium kayak gini kayak ada bau sedikit. Tapi pas kita udah oles ke kulit itu nggak ada rasa bau sama sekali. Jadi kita nggak perlu malu kalau misalnya kayak pas nongkrong sama teman-teman, jadi nggak ada rasa bau sama sekali, jadi aman-aman aja. Dan memang di sini efeknya kalau untuk perkenalan ya, pertama aku oles itu kayak agak gatel sedikit ya, itu mungkin ya kayak proses penyembuhan lukanya gitu kan. Tapi pas lama-lama alhamdulillah bekas luka aku bagus banget, mulus mulus.